Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Arkani, onorar mottún aziya dase beca beci Arkanor bútore diyan ekkán perecanir hóbor loiyaré. Te arekkán dase military council or torfóttun abbar noya gorí dase Sopri mazé dase beca beci hámla goronor zoriya beca beci bagi party ókkolor mote hoddinor babote kessú hotá hoiyum. Te aró dase din bodin zin niki mozlum Rohingya koum aij foijjonto manúic ókkolor mora hóbor no fadde dua kessú manúic ókkol Malaysia, Thailand aibolla buli aró kucíc goródde héndilla kessú manúic ókkolor babote hotá hoiyum. Te hás gorí dase foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Mongduttún dase Mog bagi ókkolor torfóttun nahók dua báiyoré dase dóri loigiyé hén hoódde dahá zar. Goto haliya thaimor mazé dase goto haliya házinna 7 baze dase Mog bagi ókkolor torfóttun Mongdu dase Háirfarar mazé aiyóre dase dua báiyoré dase Mog bagi ókkolor torfóttun dóri loizaiyaré beca beci dase maiddór ókkol goijjé ar dase ze bái inninore dóijje dase hé bái inninore dóronor moksús óilde hé bái innine dase maa bafottún ocúk óiye de héndilla thaimor mazé Bangladecór hékule fargaraibólla buli aró kucíc goijjé bái inhíne femilire. Te Mog bagittún dase ejazot loiyaré dase Bangladecór mazé dawai goríbolla, elaj goríbolla buli aró fargaraibólla kucíc goijjíl de. Híyanolla buli aró dase Mog bagir torfóttun góror mazé aái baade kessú Mog bagir dalal cóu aái baade bái inhínore dase goto haliya thaimor mazé 7 baze dase dóriyaré loigiyói. Te hás gorí dase hé faraillar torfóttun Mongdur manúicor torfóttun dase perecani ocánti zahér gorér. Din bodin dase dhoilla dhoilla zagar mazé zaibar cómot mazé Mog bagi ókkolor torfóttun ejazot loonor foreyó tarár torfóttun aái baade dase ejazot no loi hén hiyaré manúic ókkolor dase tokolif ocánti rakíbolla buli aró Arkanor zobinor mazé kucíc gorér hén hiyaré Mongduttún dase kessú manúic ókkole perecani ocántir sáñte zahér gorédde dahá zar. Te hás gorí dase aró din bodin Mongdu adde Busidongor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun manúic ókkolor góre góre fara fara zai baade ukáta ókkolore dase elan gorá baade foitti farattún 50 zon 50 zon manúic ókkol diyaré rasta baníbolla buli aró Mog bagi ókkolor torfóttun manúic dibolla buli aró hoór hén hoódde dahá zar. Te aró dase Arkanor bútore zin niki tuangor tura mura thiañ foicá ola manúic ókkol asé, taráre yó dase din bodin bagi party ókkolor torfóttun zai zulum ottacár goríbolla buli aró kucíc gorér. Te zin niki Arkanor zobinor mazé zalem sorkar accíl, taráttun aró dase zobordos goríyaré bagi party ókkolor torfóttun dase zulum gorér hén hiyaré perecani ocántir sáñte zahér gorédde dahá zar. Te hás gorí ze bái duaré dóijje dase, bái dinuwa dase, mozlum bái, ítarattún dase honó hosúri nái. Bái inhíne dase tura mura ham horos goríyaré, mas tas saiyaré hade héndilla bái. Te Arkanor zobinor bútore zodi héndilla mozlum koum ókkolor, Rohingya koumor zodi dórmore forok goríyaré aij foijjonto bagi party ókkolor torfóttun zodi zai zulum ottacár gorédde óile Arkanor zobinor mazé dase musolman ókkolor, Rohingya koumor cánti nái hén hiyaré Arkanottún dase kessú manúic ókkole din bodin ocánti perecanir sáñte zahér gorédde dahá zar. Te aró dase military council or torfóttun goto haliya thaimor mazé ar bannaya goríyaré bagi party ókkolor uore Sopri Munir mazé hámla goijjé hoódde dahá zar. Boro boro drone loiyaré dase, ar dase jet plane ókkol loiyaré dase, aiyaré hámla gorí baade, zin niki bagi party ókkolor gáñthi ókkol asé, hínor uore hámla goronor zoriya dozen dozen bagi party ókkolor mout óiye. Te aró dase bagi party ókkolore hámla goijjé de héçe mazor dormiyanor mazé beca beci public ókkol, civilian ókkolor dase gáil óiye hoódde dahá zar. Te aró dase din bodin military adde bagi party larar mazor dormiyanor mazé din bodin mozlum Rohingya koum musolman ókkol dase din bodin cóhid ódde héndilla dahá zar. Te hás gorí dase Bormar bútore Arkanor zobinor mazé din bodin military loiyaré dase zin bagi party ókkol asé, tarár loiyaré dase din bodin lorai maramari soler. Te Arkanor mazé dase lorai honó halotor mazé bondo no ódde dahá zar. Te dase zin niki Rohingya koumolla buliyaré Arkanor zobinor bútore freedom fighter ókkolor torfóttun, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun mehénnot kucíc gorédde asé. Allah pake dase taráre zitaiyaré rakók, foitti ekkán zagar mazé mehénnot kucíc gorar mazé asé. Te zeduggún niki Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol, group ókkol asé, foitti uggwá bái indore ARSA r torfóttun dase beca beci onuród gorér, ettefak óiyaré dase Arkanor zobinolla fura 40 lak Rohingya koumor hókolla buliyaré mehénnot goríbolla buliyaré hoódde dahá zar. Añára acá gorí foitti uggwá partyr bái inde Arkanor zobinolla mehénnot kucíc gorí zaibo buli Allah pake dase foitti uggwá bái indore ettefak ittehad nosib formok. Te aró dase ehón foijjonto kessú Rohingya koumor lac ókkol, mora ókkol no fade, onora foitti zone zano. Malaysia, Thailand aibolla kucíc goijjíl de héndilla manúic ókkolor boat dhubi de, mori giyé de. Te hás gorí dase aij foijjonto dase kessú noya gorí dase Malaysia, Thailand aibolla buliyaré kessú manúic ókkol dase rowana diyé de héndilla thaimor mazé Bangladecor sorkaror torfóttun dase check post ottún dase ziyán dundumma check asé híyanottún dase dóijje hoódde dahá zar. Te hás gorí dase fañs zon foijjonto zin manúic dóijje dase héçe dase duwá morotfua, tinnúa maiyafua dase Rohingya koumoré dase Bangladecor sorkaror torfóttun, senabahinir torfóttun dase gireftar goijjé hén hiyaré kessú Rohingya koumor zin niki báfa sinta gorédde manúic ókkol asé tarár torfóttun hoódde dahá zar. Te hás gorí aijjó Bangladecor sorkaror torfóttun híyanor babote aijjó message statement lami no óiye. Híyan zodi lami aiyé dóilla onora sáf gorí dase, clear gorí dase buzái dibolla buli aró kucíc goríyum. Te hás gorí dase aij foijjonto endilla Rohingya koumor hálot hóraf de dua kessú doriyar mazé mora foijjonto aijjó tuwai no fai. Hén hálotor mazé kessú Rohingya koum ókkole Malaysia, Thailand ebálla buli aró kucíc goródde asé, báiyain híinoré de asé añára onurud goríyum, request goríyum. Allar waste onora ze zagagínor mazé onora zikká ebálla soódde asó, no aibá buli añára becá beci acá gorí. Onora zendilla asan, onora zendilla cúbida mone goró, héndilla cúbida no, becá beci kothín rasta, nizor janor héfazot nái. Toi hás gorí kessú Bangladecór estániyo manúic ar becá beci Rohingya koum miliyaré ziín Malaysia, Indonesia, Thailand ebálla kucíc goródde asó, onoráre de asé Allar waste request gorír, onora no aibá buli, rasta híba bái, border line de asé, ebálla kucíc no goríba buli añára acá gorí. Toi hás gorí de asé fottí uggwá Rohingya koumoré ar de asé kessú Bangladecór estániyo báiyaindóre Allah pake de asé sóiyi buz dan gorók. Toi hás gorí de asé aró Rohingya communityr torfóttun becá beci báfa sinta goródde Rohingya koumor maa boináin becá beci beforda beháiya ói zargói de, Arkanor zobinor mazé ze maa boináindóre de asé hát fordar bútore de asé gírai diyaré rakíl, héndilla maa boináin de asé ehón mobailor zobanar mazé ze mobail namor fitna asé, híbar mazé aiyaré de asé becá beci beforda ói zargói. Social mediar mazé Rohingya koumor maa boináindór hóraf hóraf video ókkol dehá zar de híin dekíyaré becá beci Rohingya koumor báfa sinta goródde manúic ókkole perecani ocánti zahér goródde dehá zar. Toi hás gorí fottí zone fottí zonor boináindóre, bouaindóre de asé rukíbolla buliyaré, izzotor sáñte, fordar sáñte rakíbolla buliyaré kucíc goríba buli acá gorí. Allah pake Rohingya koumor maa boináindóre de asé fordar sáñte tái faribálla de asé Allah pake toufik nosib gorók. Toi hás gorí de asé fura 40 lak Rohingya koumoré ze zeçé zeçé asé bekkúnoré de asé Arkanor zobinolla mehénnot gorí faribálla, báfa sinta gorí faribálla de asé kucíc gorí faribálla de asé Allaye toufik nosib gorók. Toi Arkanor zobinor mazé ziín ducmon ókkol loiyaré, kafer ókkol loiyaré de asé nizor hókolla Arkanor zobinor mazé Islamoré kayem goríbolla mehénnot kucíc goródde báiyain ókkol asé, Allah pake ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelattún de asé tarare zite rakók. Fottí uggwá Rohingya koumor group, fottí uggwá Rohingya koumor party ókkoloré ettefak óiyaré de asé Arkanor zobinolla mehénnot gorí faribálla de asé Allah pake de asé kobul formok. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.